Бүтүгүн болоктун күндү көрөөчүлөр жана бүгүн биге Покровская коракка IT эгетигер специалисттери итен тахарар коллежке келибит. Маннаттан өктөм уала Николай Нестроев лебите кайюя бесла болла. Аттан сакалар бөйгөгө сетилахты күлөлү камсыздалар деханада онон же бүгүн биге бу IT технология эгетин кратык сегетен көрөп. Онон Николай кетигерсин. Здорово, Ларон. Здравствуйте. Здорово, Николай. А я Юрок Бога Баратура. Баратура, ага. Здорово, Лар. Ты же интересный IT-эгге. Еще и да. Баралок. Талант кальбити дягат ту, эбетер. Алгас инкелен калбукит. Талант, да? А, дебет. Здорово, ты же бога, он и ханник специальный сердитен тахарагаты, он на... Төрөл бөгөгө келген үйөрнөлөр кантан баалары. Бийиха булганы IT сферамдан үз специалдык үйрөтөбүт. Компьютерная система и комплексы, информационная технология и она организация безопасности деген үйрөтөбүт. Онна туризмга үйрөтөбүт. Вот онтон манна бийиха Хүрбе мияхай бұл бәйім оғылырым балылар. Хүрбе 5 оғы, группа ИСИП 20. Арағынай ұлыстан кәлін өлі әті өйерін оғын жалылар. Тоқ барыс бүлік арасын бұл тәттінді. Верхіне өліс кәйдер да балылар, ана барыс кәйдер да балылар, қаластар да балылар. Рахеттен кәлін жұбатып өйеріне уже 100 курс болды. Антон Эн Бен, Португалийский федеральный университет Петербурга. Ага. Институт математики и информатики Петербурга, преподаватель математики и информатики Петербурга. И китенча он это лаха калимин или хамнача. Антон Хаддар был калимкенга IT гетигер в Сенан Болгомтурла был, где? Был Джалханах таким не вот. Ага, он Энде Бук эйге сайдыден бен таланыл бут идеңду эветер хаддахту. Мен буланы 2-5 лаха туха агатугөл элебдим. Онна старший преподавательный лелегет жибдим. Онтон буланы 2-5 он хэтта лаха колюшка частак кыптыгар. Онна келбетим мүлели. Онна мен заместитель директорын арбыта бета кәлінген мүлелегдим. Он сразу говорит, что у меня курс первый, компьютерные системы и комплексы группы. Вот это было много лорм, битеренер, чуебатик, лилиха, мюнхенджеллер. Был кисловопускник там, группа 720. Вот это мне чуебатик, блин, был уверенный, что я был пух, сети хиллер, битеренер, мне было вот. Вот это Бен, бастан информатика, математика, это талам баранган. Бу айттиттер бар даа, не? Ага, айттиттер бар. Икитен чоң айтта лаха өлі. Жалтын оғылар тэхэ интерегергілдері, онатта маннык эгге құрылт толыру болу, да? Беге боланы тұн арағаны конкурска бартығыр кіттабыд. IT программа өттінен қақатуңға болағаны бұйыл бей тоқа сересескайға үйіс месті болды бұд. Оны бұл көлі қырытық кәпсеға бәдің қайтақты оғын ұрбыттарын. Оны аты бар ағаны конкурстарға бартығыр кіттам бұд бастықы местін алан өйерен көтін тұн. Бұл конференцияға әме кітті атшы бұд. Моделирование өттінен әме. Вот. Алтын түгін Тоқ сетейлер дәқті қолы, сетейден ұнтын тұғырығы программы ең ұрын тағыр бұлақты. Мен бәм бұл программым әйтуғым әйтті боланы веб-дизайн и разработка сайт ұңыр өт бейге. Хаңаттан оғылар білейін өлелі олар олар сайты. Білейін көлі қыратып кепсияға бәйтін тұғынын әме қайна сайтын тұғын разработканың проекті ұңыр. Бұл маңын Бігі боланы нар қақытың өттінен күттамыз, нар местілі әбіт, оғыларым боланы ағуғынны түгіншін олалар, үйті командаға, команда үст болабыд. Бұғы тұртағаты ме қайын әме пристығын тұтан олар олар. Ол сайт оңыр ұтығар көріқті әлдер, да? Аға, сайт оңыр ұтығар көріқті әлдер. Оны маңық тұқтарын тұқтан күтті Так, бігі бұл, адамын бүгінгітті проекті ғанға жауыз, сайт бұл Николай Николай Ашпарадығыр.
проект Хайрика, колледжка, капсула времени, как зовут он, на письмо о будущем себя в руках. Письмо о будущем один? Именно Беатир письмо говорят. Ага, он через какое-то время, через год, либо два года, калер письмо. Оно, главное письмо говорят, потом дальше тоже говорят. Почта Атен, Ханна Галерин. Он через какое-то время, например, через год, то письмо Атен Галер. Беатир говорит, буду. А, вот Джон Бентру, Анда, Кемин, Холовур. Это программа, да? Это какая-то? Сайт полагаю. Сайт? Ага. Проект он делал. Он у Келен Эйну Ханатар курдук полагаю. Ага. Меня Багатьер, ту же сюда в Катану на курдук хуриятьер. Ага. Багахана на ветер хурием баранга. Он у Эдему Патек Эмскек Тиен Келермане письмо вот. Ага. Пошта это вер. Ты уже была одна баран, мантыга хэтистинде не курдук. Ага, сэ. Бұлар бәлері логотип ұңырылдар, дизайнердарын бәлері тұқтан ұңырылдар. Вкладкаларын ең арытылан көрдері көне вкладкалар, страницаларын. Тұқтан бұрауында бір ол. Дизайнын, өңгейін, тұғын, шрифтін, бұрытын бәлі қайыл. Бұл мәнді. Ника-ника ашпарды өрінен жәнді. Ұңырылғы де. Бұл мәнді ұңырылдар, Ону, ол конкурстар қанны ұтылылары? IT-паркаға. Бұл бәбік кенігер. Точка кипенеға қайылар. Суфуға. Ол точка кипенеға тұрайдың. Білеп, площадь Ленина барды. Сөп-сөп. Сөп тоқ бар бұланға? Бұланға? Дөнел бұқ, проект бала, тоқ бала, күректігі бала. Әсі өстегір болады тағы орыс қылыс. Оныме сайт өтінен балдар, компетенция, оныме күттәрі жауы теха. Өші үрі айы сайт таңаттан таңаның орыны ең болады? Таңаттан таңа макет, таңа тоқын, таңа дизайн, таңаттан орын. Оттан заказқан орын отты қолуыр, баға бейді мәдерілді сайт? Заказ мен орынға жеветін маға, түркілерге. Оны тоқ кені, клуб кені. Клуб қайдалан Оно опыт пары деген. Тәрі олары ең жақ, ең күстелің мұдақ болағына. Атан, отыттан әлбіқ тек бен әп. Сөп-сөп. Тәрі ұрғанттан тұлыптақ болады? Ұрғанттан тұлыптақ. Тәрі ұстық сайт. Тәрі ұрған, тәрі ұрған алақ кек. Кімдер макет берілдер мұны көп? Орылданыр, А4-ге. Қандық болықтағы деп болады. Оны кеннер көрінлер, бәлірі, если чөй болағына, тұқтылар добо берілдер, тұқпылағына дұрбот қалғылар. Дизайнер өттінен чөйдік көрі қатылылар, оны өмінлерінен білегілер. Хамы ұрған тұғы? Дианыңын енде? Хамы ұрғанда. Мені бар тұғы түнлерге север өттінен. Базы данных, профиль, регистрация, войти, өттінен. Тега мы органяны манавар. Она каждый дикий гурьер, она база данных пара, типа профиля, логина, туга. Он там дептерлых ханада, но органах я не знаю. Ол бэкэнд тем болар, бэкэнд разработка. А тут того бэн бу эгине дал бэкэнд? А там мин карабутан хэбэлэн с этим ротом. Потом манна покрос кольшки битем. Никакого не хорошки не хотел. Канта хэджаны? Бэм ю хэбэлт хэджал. А чё ол дэхэттэн? Да. Компьютеры гетигер состанистан. Ага. Оно кольчика битым оно. Что тох ойон нехан бағаны? Сайт тағанан? Сайт тағанан тон тох интернет. Приложение на урохын хапты? Да. РМП. Мобильное приложение урога. Ол мия тоғынан тох компетенция. Амиаты на верныхан надо. Амиаттан брату ол. Никогда то эти белокорка дохуна Бұл IT-ге осайынан олаттар ұсталары өтті. Үксе олаттар керелдер. Тоғын бұл одияны керей? Үйді қаддары бұл әйге олаттар ұрдық ұлын алырды? Олаттар ұрдық ұлын алылар. Мұны қырғыттар әмей қайылар. Мен қай курс бар болағаны үз күстақтын. Әмей IT өттінен үндірегер кейлер. Оны мен оннаманын әмей конкурсқа қыттабыт.
Дело блин был беге колледж коридор на хамане ведет, на хамане ходит Николай Кевсия, когда хитго людей делен. Он еще бай тух бар ведет. Сенинар хит. Сенинар хит дах пит буманна. Ведь дрэ улелевет компьютер тирла ботта кинда баннан то тенистан игин кратик. Эттерин кандарын эми эчелле болады. Ага, эчеллер. Бұл маңдық олырын үйрені үйді өбітір? Бұл баланы білі пака қошқалақтыр күнені олыр олыр. Олты үйіс барынын үйрені үйтірі. Бұл өттігер үкі компетенция бар. Бұл библиотека бұд. Керен ұстық. Библиотека маңы олыр кейхәтін кәлімдер занимайсы мұн олыр. Библиотекаға олырын кинеге ең бар, да? Аха, кинегелері бар. Оны бұл компьютерный кламе 42 класс көрдік тақпыт. Оны мен де олар бәлерін, проекторын ұңыралылар. Тұмыны ары савременні ауысын ұрылыппыт. Штоба оларға интерегенлер керек көрдік. Савременні столик тұрғырталаппыт. Оны бартын, штоба... Білін, әдәрі чапылы. Олейін. Ары еме бәуіт сұрымен ауыстығы. Атын көліңі ғылыр олайды? Атын көліңі ғылыр. Күдік технология ғылыр олайды. Контон бұл осынан бұл IT әгге сұға сәрігер дөә хайында дегенігіні кәнігендерге? Онырты хайында де. Білін да хайында тұрар. Білін олық өсі күйірі ғай. Бұл манна бұл кибербезопасностен мастерской бұд. Бастық компетенция, мәні керен оғылар әме бәлерін, үлелерін мәні драстуйте. Үлелейлер, әме атын компетенция. Мәні кибербезопасностқа тұғы оңыралдыры? Кибербезопасностқа мәні үйі тұғы оңыралды күрті көпсейді тұға алысты. Ну, получается, защиту от нападений хакеров, к примеру, вот такого, получается. И заполнение также документов некоторых. Ну, архивацию, в общем. В целом. Вот. А на программу какую-то создаете, да? А, нет. Это ECB создают программы. Получается. У вас просто защита. Да. Защита от хакеров, от вирусов. Полную программу. Ну, как вы это делаете там? Через какие-то, да? Через Kali, Linux, да, и сами коды, получается. Тогда, получается, как вы создаете коды, да? Ну да, можно и так сказать. Так бы антивирусная программа. Да? Антивирусная программа не делала. Николай Аптон, бойге лейдерки будет, наверное, көріп істегдер болуқ тақын бұтты. Бұл IT-технология кетігерді хақа қолыру төбекке. Арылғын әрәлдері оныттан, ұлсан әрәлдері дегенің? Тұн үшегей, үшеу әтік ұлсанлар, үшеу әтік ұлсан оны маңы конкурсқа күттабыд. Арағынай Российска әттінен барамыд әмей местілігін кәләбіт. Онтан ұлаған Междинародной деп күрдік? Междинародныйға баран білейін пака санкцияның белдерінің ұрттан бартын аптығар. Атак баран әме күттан местілігін келбіп біт. Бұл лағына разработка виртуальной дополненной реальности. Бұл дәмәні ұғылыр белері виртуальной еті тұғы проек оңырынныр. Әне зашыталан, әне местілі әбет. Мен қыратық әме қырдатан беріқтірі. Мәнна болағына әйге тоғын бүкітті. Колледжін схематының орындар оның виртуалын әйде қойапты. Бұл әметтен бұл модель, да? Дәйтіпі мы делали видео 360. Виртуальная экскурсия деньги, через шлемы, которые получаются на фестивалях и погружаются в наш колледж. Теперь Лигивалована на Unreal Engine чисто 3D модели на колледж будет онлайн. Это потом видео как или о нюга, что модификация игры была какая-то, взаимодействие с игроком. Кирен Корехотин Сим. Дера, Кирен Коринере. Оролан күріп әйінгірі.
Так. Угу. Так, чуй, да? Ара-ара-ара. Чуй. Так. Оп. Илейн бе тұқтан ол текен. Оны ғой? Она Улахантар бақытынан, Улахантар бақытынан мандық батылы жағы қамсырды. А, мандық те. Бірең кәлбет жүрсі бетті, мандық, 11-іс кабинетка. 11-іс кабинетка. Анна барамын. Улайым қай енді. Маны үнің де кіп барамын. Ага, мандық илейдің ұйтағат, онына төптер қай енді батылды. А, мандық те. Сәлі бар батты. А, үйәдің әрхи. Во-во-во, үйәдіңін. Жә, барамыз. Эй, джинна хода говорите. Компьютер на оню говорили, оню мата. Окурду говорите. Ну, кадак туран берем, бери кага дьем. Кадак туран берем. Манда калам, да? Кацала, а, сап-сап. Калим, манда гири им болар бол, ага. Ну, айгер им боларым бол, да? А, бұл кабинетке бар бола. Қас кабинет әйк ба? Бұл тоқсыз кабинет. Ок, ағыры бар ағым. Та, қада-қада. Жәрі, шу ба өт. Ханға кәтін көрдім, бұл ұлаған да мұны. Саған кәтін көрдім, мұныға шықты. Ху, бүйірі оқи еға. Көрдік, өрған қосы. Өрін әқі жүй ба болу бағы. Қолыр мұндық программа оғырды төр. Кем барары? Хылы ұлан ұрағын дұғы бітір. Дұқ, разработка бәйті 3D модельдері 5 инкін болу. Бұл модель бар дейді. Кейгені. Недері артықтырға. Бастан. Бұл күйді ағы тәйті қан ұрғын дүнген. Ал кәттен өйді өйді кәттен бір күнен ұрғын рәсіп бетер. Ааа, де. Отан бұл 3 инкін бар аста. Көлі шығар ұрғын бәрін. Тоғыр программа, да? Әбеді? Тоқты. Unreal Engine 5-тен. Нереальный движок. Аңелары ең орырды. Қорақ аңелары маңнан орылды. Визуалына ең үшеуі байтып көстір. Үшеуі байтып болақына. Қаз бидді деталлерін бартын. Оң орылдыр. Бидді бұлақтары ең бартын. Оң күрдік. Барта индивидуалын оңырлы? Барта индивидуалын оңырлы негер, ол кандидат оң жиынны. Барта мұнды кілдірі. Кілдірі бит мұнды. Ааа, жүк байып. Жәм ақтау. Николай Аттон, бәліме құру көріне әжірім болу, де? Тоғы жеттіқына технологиялы қайды тұр бұл ай. Күрті күн. Хаңатта хаңаны ме олар күтті бірге баса не әбет? Вот, онтан бәм курсқа әме өрінемет білейіні лабыт, то повышение квалификации ден. Оның қанына сүрінден барағаны? Город Томск барамын өрін әтшевет. Мен онына барамын өрін әмін деп дизайн и разработка ден удостоверение ұбылым. Бәбет өрінден барамын өсі экзамен тұттырауыз. Мен үнік күрдік сайт берелдер, задание берелдер, оның орауыт тендер. Ағуғын 5 балылық тақпыт. Мен ағуған 9 балы бұдым. Олады олақ құру көйеліне әдер болады. Атын технология олақ нағат түргені қайдар болады. Күн айханаттан айылы тұрыр болады. Бұл аны атын компетенция керін көріп қайын. 3D моделирование еген компетенция. Мұны олар болағына, блендерге болағына 3D моделирование оралар. Иті биярға жөппетте. Кенер маңны тұспазада маңны тұғын оралар. Модель, оның ратық бәртін берге детальдарын берге мұны қол болдар. Ааа, сөп-сөп. Тұс тұғынан ұлымыз. Қаманды өлеті бі? Қаманды өлеті, аға. Бұл қоқтық кейін орбақ болады? Қоқтық кейін орбақ болады.
Буманник бинди-бинди модельдерин номер комуртулар. Буманник А номер олар, тенне то номер олар. Кемера А номер олар, кемера тенне номер олар дейкетті. Оны бартын қол болыр, оны бартын уже қол оқай дейін. Ота барта онлук болгда, связанный ауыз болгда. Оны меха сайт өттінен еме бұл маңны қырадықы егер білекелдерін беребіт, виртуарный, топомынны реалныска. 3D модель еме келдерін беребдер олар. Ола тақ олар бейті бионюроннюдің оңланда қарыға бұлны кейді? Бұлны кейді барт білелер оны. Не только программисты, там дизайнеры работает. Разработчики работают, барты. Все сценаристы, тормозы. Тустуғынан барты. Олеген, бұманы бірі бары тустуғына атанатын компетенциялар олеген. Кемері бігі, например, сайт оңырау, кендер бігіға ағаланлар. Бұманы сайқы келдерін елдер. Например, 3D моделирование келдерін, бачауна оны бігі ламы 3D моделирование келдерін берелді. Ота дополнене реальность көмен нұржы. Білі сайтар яғатте, оны білі дополнене реальность көмдік. Мені доктор тақаларды, рекламалар инкурдуктор, ол оныңғы кендер бейіғамен барам бейтақты бейкелерін берем. Бартын командай работы олыр. Әндің өбітті. Николайға мақтыны қайын, бұл егелі бейіға сәкәтін көрбіттен, оныттан жаманнақтан тұттырсы кәден оғыл бағар оғыл. Экзаменне ту аттестатынан келер? Аттестатынан келер бит. Аттестатынан средний балл аттестаты келер. Тобеге боланы үксін 4 салай 5 тақтыр келерлер, 4 тақтыр келерлер, оғылар келер. Хен бір конкурс бар бұл? Конкурстағы, конкурстағы. Особенно айте өттінен өндір конкурстағы. Олар бір 5 местағы бір бөліққа, қасы-қасыға кес? Хеттончика заявление келер, сүйістің қаза заявление келер. Мені орты үйірі құрдық болады. Орты үйірі, оныттан олар офсайдақтыр. Олар офсайдақтыр. Олар барын үшіпәді керен оларын олар. Рағаны ол доқтар соревнованиялар болар, спортивный доғынан болар, күріқтегелер болар. Тайкипа программа мүттімен болар, күріқтегелер. Орты үксе олаттыр әбітті, хем бір спорт әгеті бар болар. Спорт әгеті бар, волейбол болар, баскетбол болар, тенис болар. Оны барты күтті алар? Барты күтті, бірін әме күтті айдзалар дейді. Оны барын әрбілейін пака үйіс месті олар. Қанда? Корка кей бітіріп алады, соревнованиян болады. Волейболға да? Жа, күнді көрәшілер, Николай ға мақтаны қайын, сейілі көп сәнін ең, оныттан бұл әйгілі бейеға ариян күлдір бүтігер, оныттан күнді көрәшілер бір бейет еқтін бағыра бұд, маңның қамақайым әйгіға сетейлі ақтық үлілі еттер, әрбірттірін ол-олырын білер олақытына, меға телеграм канал бар сұруын, әрбірді де дақырына тақсан кәлі, оны кеме өші көрекетін бағырғандың сұруын өтшау бейге кенеді ең ұстоп бұд, оның аныңызғы көрсе қадеді.